Dovan Kai Season 3 Bung Khat Na Ziek tu em lu sei palian Pasal tha khuang lian a chuan ole kenin kan lo tua manga an khana in lu lain kan lo che nga lang zam hau su a hun han thleng se silai fung kan nga tlang wala kan nga viewe ati chuaka o dam rai na in ati mai lo ti a chiang hle pasal thadang te po in an malak dan tur chu phur takin an soi chuak ve hloma dik tak chuan mel malama an mit an siai veng to ani zan hun hi zong liam le pem te zual hun lai ngang hi ani a liam nei te la in chel takin tur ma se lungphu sana ne mati mai tur hian a phut hian a phu ut to maya sangku ngapo abang bik lo amal nunglama vun pui chat thotin liam aneya zan rea chuan mawa tuyalum mang chuan antifaya alung thinei tlem chu a hliama anoya a thlan fim chuan a bo na sa hle mai in do na hian ra tha a chu alo ti shereng ma se ring an rol to an nin ban san ngot ma se mel malamin an ron bo zui ton tho sia chu wang chuan an malam hunatan an pen charanga yani mangai na le in do na hi chuan ramri kham chin le thiang lo hi aom miau si lovani tuna phei chuan chong pui pa lal sai to na atel ve boxi a lal pani uap zong anaviu mai boxi khualo varse thi sentam takaluanga nga lungbing khua hi an lut thayang em tila hriat lo zo na alani ria a u nau te pani mel mathanga in barlut tur chu angai tu anon po hian she omalati thei hiala ama han lut ngot don se tlang changlal te pani lain zui nge an tum don sia tuna zong amal tlat thei miu si lovani pasal tha than lian a chuan lalfa pamun na an ena alo om hau lo chu rang taka asilai chu in an mei chem na mun lama pan ta nga la lalfa pa ngoi renga vai bel lo pak chu amu ngal thuaya sangku nga chuan hoilet lem lo hian zunram ka thier lo kani e mei kan chompa mai ani a han tia thomadim te reng nen lalfa pa in a hrengal mai chu pasal tha than lian a po chuan makati hle a avapan na ya lalfa pa o khai sanga lalfa nu nen khan damin in mule nge yang mi huai sen le chel takini ti ka sia a itor veri angai don ani kan lal khan upa te palain atir to a kan bo ruak heti hi anita sinen kan bo zui thei tari lo khani lungbing khuwa hi kan ne chuan khoni kan la ngal ti na ani dona abak chu lamang kan le to nge in karing ani ati vele ta a chu tak chu ani ranga buena jok chu ni le ta se zol sang lama nge ale tanga mun hlui lama ti chu ani anu kal sanin lalni na chu thana tum hau lo aril ruin sual ama nge poin athel mit thailo ma se chu zong han soi chu chi ani si lo ranga chuan reilo deuh kan la hadam manang kan thoma midangan lo harpal hlawange atia liam nei lo ang mai chuan ape na pasal tha than lian a po chuan a zui nga la an mu vele ta zan lam moi na te po in tlin takin an na an thoka ma se khuan urem ruat dan ang thlapin an hun top ani le ri dona an moi na te thuk ruin chum kara chuan an bi bo zo le taria varpar arasi ero nge takina om na nga ya ala om ri thung tlangwal ho an tho sapa ayan rel thua ya malam hun hriat ani lo awangin zan lama lalte khan tuk chuan bar masak ni se anti kha ani nichi paron lor chuan tuk chuan an pe mai renga lalte point vaibel an lo zume ka lal sai to na le sangku nga chu an in mel le zau thin soitur phei chu an shelova ma se kel khumlal hian amak pani mai thei sangku nga hi achik ve hle ani
amu masak lai po khan thu don thiam tak le ral rel thiam tak kha ani ti a hre to a chu wang chuan a ring tok viawa amu thei china ami tatlung viau ani tuk chuan an han bar zowa pasal tha te chuan an kal dan tur an han rem tran ta te kong ale sang lian te ho tlangwal som ni chuang chuan ma an hruayanga lungbing ral dan kona an lutang pasal tha ka moya le tlangwal som ni in chimlama tangin an hualanga pasal tha khuang lian ten marlama tangin an hual thunganga pasal tha than lian ale lalfa pa ten an mazo na tangin an lo veng thunganga lal le upa te pasal tha pathum le tlangwal hovin nu an ron dal don ani tlangwal ho chuan phur hle mai malam hun hriat lo na hian ha dam namin pe a thla ati muang thin alo ni te kong ale sang lian te chuan pho kengin man ruaita pasal tha ka moya ten an zui nga la pasal tha khuang lian te le than lian te a rual don tho in an chuak thunga phim khurna pai tha an nia silai zen pon nga le to an ren hau lovang le mel malam hual le tur te chuan te kong te chu pum pela tangin an pel ta hei hi an ti tur re ngani te kong te hi thom di mi lovin an pen lui tangar ngara chu vele pasal tha ho hian lungbing khua ral dan kon an lo pan ding tangar ngar thunga wal nan an tum hle ani heng hun lai ngat hi zongin adon thui thiam kha pasal tha po afing an ni maya pasal tha tam tak in thurual zongin ral beidan turan shezok em don si a chafak hun alo ni chuan ral dan kon an ti mai chuan thleng teu hle to a chuta te kong le sang le na chuan tlangwal ho chu cho an fak puita mel malam la in an lam hoi hian mi tan lo si ai veng to a chin thlir tura an tir te kha an ron thlen na arei ta sia ma se an thomero an she phareng to a mel malam lu sei tlangwal te hi ron thleng vat se atam thei ang ber lo thal an tum hle a an silai pon hum thlan dup to reng ani an thom an hriat atang chuan lu sei ho chuan cho an la fak ri ti an hre thiama ma se muang alo om ngot chi ni in an hrelo an mar tang renga chuti mek lai chuan mun tina tangin an ma ni ron hual tu an om reng to ti an hre hau lo tu khum vilikaron sham tak lawa chuan te kong ale sang le na chuan kala hun ta ti an hre thiama an ni po muanga cho chun fak an ni bik lova fak zo thuain kalan siam le ta sang le na le te kong a hian ma an ruaya phim khura hun to hle ti hria in thing lian deuh bel tur an zong ruwe reng to a an pho pon lek sang tran hle to a an ma lung bang nuaya kal nge ngai lai chu an muta chu mun nge chu mel ma te lo chan na tur lai ani ti an hre thiam ta te kong a chu ding deuh data sang lian a aron hoi pheya ani zong alanui sang thunga ral trin na lai ber muna po alanui sang thei te hi an ni mi huai sen te chuni phim khur takin an pan le ta pasal tha khuang lian a chuan an in ring kim ta ti a hre thiama mel ma che dan le tukhum vilik anga ral ka pa a rama tang khan te kong aten an nai hle ti a hre thiam ta a chuta le an han in mel kuala kaile lu sei wal te kan ninga ya o ti le silai ka arul nga la tumbik ne ka pani boka an pasal tha ni om beralang chu abok len ta chu vele midang te po chuan an silai an han kap ve ta tak takale chapui ro lai ang mai hi ani lungbing le lam zol tlangwal te hian hupan tum luata nunglam ven na chang reng an lo hrelo an nunglam atang angen mu aron sur tak tak chuan le azave ayatam ma chu an in chan ta an che buai ta tak zet mai le an nuai lama tangin ngen mu an dong nol vele nga la tuna zet chuan lu sei lam hian an fin khal tian hre thei ta ma se du thlan turan nei ta lo
zoom le riam kar mai po ni tolo thi le dam in kar ni ta hiala chuta le an tan ti ngai na om tangang silo silayan han ti puak ve na tumfu chatero an om mang talo nunglam le malama tanga ka zong an dol zo big lo ani pasal tha ka mo ya te than lian ate khuang lian ate chuan tlangwal ho chu au tua rin anin kho chuang ngal zata ral bei thang ti taka an silai nungpuang nga lin an fei chu an thlo chuatir ngal zat mai boka mel malam chu hek hiau hiau takan ni suakling pasal tha te an hek viawa paulian chuan anaute fuin an au tuara ma se ti tham naute nei to bik lo an nunglaman ven luata lungbanga tanga ron lon suak ho thaza tak tak an laron ri hem mai le silai manna chi ani talo nu sei tong le tong dang ain pol nuka thir chang in khakri chuan a khata zen khurim le mishing na tuar rum ri chuan chulai mun chu a khatta lu sei lam hian an tam ne ngang mai sia le lam tan chuan be sei na chete ma om thei talo pasal tha ka mo ya chuan paulian chu abitum ngal chata reipo din tir theilo hun reilo te chungin alu chu alak sakta tlangwal ho la in dim lo baksakin an lo chul kong vai miel mai le mel malam ding thei an om talo chuta pasal tha ka mo ya chuan mel ma hliam tur chu an han re kang lopa lungbing khuwa hi engtia hla nge la ni ral do thei tlangwal eng zat vel nge la om por tak chuna han tia ani chu ariat noka pasal tha ka mo ya chuan an tha dul dewa lu sei tong chuan lungbing khuwa chu nitlak ma in thlengang ma selam zol tlangwal ten en chuan tam takan la om ati zo chia a hliam chu adam chu apui don lo ti a hriat awang chuan pasal tha ka mo ya chuan rang takina da tha vele ta an han in siana nun na chan tlangwal pani an lo nei ve thowa liam nei pon om ve nual mai an ral dan ko na chuan lal te an lo ngak ta sangku nga chuan ven bi ka ni chu she omati kher mai du tha lina cha thei ta hau si lo a hring nun masa mei thai fa pa ani lai angai rum mai ani lal le upa te an ron thleng ta heti lai hian pasal tha ka mo ya chuan mel malam khuwa chian turin tlangwala tir chuak der to zan hun nga lo a tha zo kin an ria ma se angai da ne ro ala soi chuak hau lo sangku nga po chuan zan hun nga mel ma ten an ron ral sai fu thei lo huna kho chung lu adua ma se khoni lalte hian an ngai dan an la soi mai si lo chinan han in sil thua ya lalte po an thu ha dam ta lal sai to na chuan ole tlangwal kan chan chu apoi hle mai kho chung kan nai tho chuan zan la malu a tha to jok long mo koen lai zong in du thalin min lo kap thei don tlatani a han ti ta ma se zol sang lal chuan chin thlir tu ten min ron mu vek to dona hun tha kan pe mai long mo a han ti vele an ro a buai tanak mai le chu vele pasal tha than lian a chuan sang ku nga chu aron pan vata abulading mun hlui walte arem thangal zata lalfa pa chu melin lalfa pa engtin nge niang ma hruai ro ui ti le kanin pe ye I thu kan ngai chang ania aron ti ta lalte po chuan a thaber tur an hремai bik lova sang ate chu an mel thapa chuta rang ku ngaron hoi chuak chuan ole kan lalten reman ti chuan kan ral bo dan pa nga in thuang thuma in siam leila bo nga lo ang umiang tuna zong kan thom eng ki man thevek to real chi ni in ka hello chuang ni in boila chuang khatin ral tlan chi te lo chang se a tha ange ati chuak ta pasal tha te pon in ring hle to an zen nei ang chuan in sem hloma pasal tha khuang liana aron pen chuaka sang ku ngaron mel pa chuan ma kan hruai ange ka tlangwal ten min zui se te kong
nang nin min ron zui don nia lal fa pa le lal te anung lama om se a tha ange atia mela tumru na le thin rim na chu amu thei hial mai renga sang ku nga chu ron pen chuakin pasal tha te le lal te lam chu a hoya tun trum zong min tha thiamula ma ka hruai ange zol sang wal le mun lui wal ten min zui se pasal tha ka moya ten nu ron dal ve thung ro se ti pa chuan a sila ya puwa a pen chuak ta chu vele pasal tha than lian a chuan a zui ngal zata te kong ale sang lian a po sang ku nga bula chuan an ron kal ngal thuaya tuna zong kalan siam ta an tumaru ta boka an pen chakher mai lalte po chuan an thlir zui wang mai renga sang ku nga hilal fapa ani ti an hriat china veng tu anei reng towa du thalin a chachuak thei tamang lo kha ani ven bi ka ni zela hei wang tak hian anun po che ple in a in hre hial renga tuna zong ma hruai turin a tlan ta lal fapa le pasal tha mewin ma hruai atum tamiu mai sia pasal tha chun ku nga po in tlangwal te arem tha sau mai le du thala arem nu chuan kalan han siam vele ta nga la zol sang lal ngura le kel khum lal saito na te po chuan tumru takin malaman pana lal ngura chuan zanin hian lungbing khuwa ne na no pui kan dom man ngai turani ati vot ve raya tuna zong thatop tak meu chu a hun ti an theta lalte po chuan an ral thuam fam ki man in bela an pen chak ve hle mai lungbing lal suak ling po aril ru abuaina ha ve hle toa achan po apasal tha lusei pasal tha te lam bun tur an ron kir ta silovani silai puak ri wa chap kang ta ang mayaring kha an hre theu na ngen mu in tunge aden an hre silo banglai lam melina thua akol nam an chung ko in ro chun chu amel reng na amu hau lo adem om hau lo tuna chuan nun na le thi na ama chon thei reng to ani chutia thut reng lai chuan lam zol lal upa rang ling chuan ron mel wang pa chuan lalpa kan tlang walte chelnan le huaina tharan nei nan thu kan thla ngai to e ati lai me chuan man mo takalal in lam ron pan thom an hreta lo thlir thapin an lo ngai changa rilru hlau thong takin eng thu tak ron kengang mo ti chu an chan na hriat lo zona ani tlangwal pani chuan tholoi loi chungin lal ina ron loi lu chu an ron dil ta lal suak lingpo ti mang anin a omani mana engma soilo alo chang hek lo lungbing lau nu chuan lo chonin tlangwal te chu lal in chunga chuan an lu ta an thu ken chu an soi chuak chak lo hle mai lal ina upa lo thu khom an thu ngai chang tu pakhat chuan tuisik lo pe in thu ha dam phot tur chu na han ti tuisik chu an han khiat ta khola an in mela chuta au pa zong ni alang chuan heti hian chanchin ron soita lalpa raldan kona tangkhan tuma an ron let talova kan ngaya thathei talova pasal tha khama khan chin thlir turin mintir ta ma se thui kan pen man talo lusei pasal tha tam takkan lampan ron kal te chukan muta ani raldan kona mi te kha an chimi vekaninge yang ti chu kan rin dan ani ta khodaya pasal tha le tlangwal te kan in rem tha chin hril turin kan ron tlan ta wang ani ti in thlakhrun mel tak chuan an thu ken chu an han soita lungbing lal ina chuan khuwa wang aron kalta emoti mai tur hian are ta thap mai upathur chu ron tong chuak ma saberin se chil rap hian kan lu sei du am ho chu ron thleng ro se keizong katlan ve don hau lovania o kan wang lai tak khalani se engemo za chu katluk pui thei tur hiania khoi nge kan tlangwal te pui turin kan thok chuak ve ange ti pa chuan a in siam tha suta chuti lai chun tlangwal pakhat jok chuan upalam chu melin lalpa
lal le upa te hi pasal tha khaman in sa seng turin adu chewani ati chuai raya chu vele lal chu thin rim takin ading chuaka adu chuan zaman mong ka ya tangin khuain chu san thayang keizong mel malaka katlan ngai lo ve khonge ka silai le ka kol nam nen tlangwal te ka zuk pui ve ange ti pa chuan ading vele ta van duina hian a chang chuan mi hringte a ai kai ve thina ni ma na mei chelam chu tong ngam re ngan om lo upa ho po an kho chan nan chuan an thok chuak don ta man mo tak chuan an han chuaka khomi pui te po chuan lal le upa te zuin khodai la man pan ta sangku nga chu ading ta data an malam ngochin chu amela chu vele chin thlir tura antir tlangwal te chu an ron chuak ta atira thingphe na an lo ding kha ani a sangkungan aron hrechat kha makanti ve hle ani sangkunga chuan tlangwal te chu amela ani pani chuan lalfapa chu han mel le tin lalfapa khodaya khian min dang turin mi engemoza anom ve ani ama ero chu thuang ni pon beila kan la theyang hupur oman ni tolo mai baka silai fungan kol nem lem lovin alang ti in tlangwal pakhat chuan an thil mu chu aron soya chu vele pasal tha than lian chuan tlangwal pakhat jok chu melin kholuna khana anin rem thaim in thlir man mialem ti in zo na poimo tak chu azot zuita a chu vele tlangwal chuan tuna chuan kholuna khan zong zonga tlangwal an om to min lo lam bun tum tu te kan simi wanga ni nge yang atia sangku nga chuan mani mazon su ko rual ve kalom kan ni le atam jok lam thuam saria kan tir to a hupur thamanom to lo topang tin kalasiam zui le ta nga la chu vele pasal tha le tlangwal ten an zui ta ngal zata thuyan kalman lo lungbing khokot chu alang theita tlangwal ho ral thuam ne na lo ther fur chu sangku nga chuan mu om poi na lang lova anui deuh su nga te kong a chumel ral pa in te kong kan ti thinang khano pasal tha te u chang kan tumrik ma lo chun ron bo veri suang cheu atia apuan vena soi chi ngal zata te kong ale sang lian apo anron in ring hle a mun hlui pasal tha te anron lor thuaya sangku ngaron melin lalfapa ima suai hi kan rem ti theilovani engemo tok la kan mo phurna ni sia anron ti ta a chuta rangku nga chuan ring takin pasal tha than liana chu a wa mel malam mel pa chuan apho chu a choi sanga pasal tha inaw te hi ron thunun te le tun trum zong kadu thala katala hun to e ani lo zongin katan buina siam tu a kanga yang atiram ta mak mai an ngoi ta thapa chuta le te kongan muzuk fe khoma sang liana point ring hle muzuk fei in semin mel ma te kholama chuan rang takin in thel dewin an tlan suak ta a lungbing lam silai hum ho chuan mel ma haron loran muwa ma se chung mel ma zong zong zinga pathum lek ron tlan chu makan ti a karemin an om du der boxi lo an ron tlan dan maklutuk chu ka ho hian an thlir ta an ni la in an tuma fu ti an ria mel ma ho chu an nai ta zela fei kho phak an thlen chuan sangku ngale te ko nga chuan fei an kho chuak ta zok zoka nau pan te ta tanga zirtin ra tha dong an ni bok nen siam taka cheran ni nen fei kho an thiam dun hle mel ma an kam ta hoka sang lian chuan pasal tha than lian chu a hui zawa an ni po thing phen zatin man ron son ta zela silai chuan mel malam chu an ka phata lungbing kholama tang chuan silai aron puak tran ta tak mayale a then chuan mitan han sia tumbik nei lo ni om hian ngen mu an ron sur tira pasal tha khama chuan anaw te fui ring hle a lal suak ling la a awring na sato a silayan han sole lai tak chuan sangku ngate an ron tlan thleng thei ta tlat mai le sulayan bo ruak chu pui takani
te ko nga la in thingril sui mum lian to kengin an sapatal tranta pasal tha than lian ala chuan anaw te aw tuarin lalfa pa om nalama ngen mu surtir lo turin ati man rama chumi hnu chuan uluk takin an silayan tina mel malama an han ka puak ve tatak takale an thom chupui takani lungbing lam an hekle ta hok maya sang ku nga chuan a kol nam chu han lekin du tha lina tal ta mel malam zong an va hek hiu hiu tak em sang lian a chuan te ko nga le rang ku nga chu alo venga ma se asilai so chung rei ati deuh nen zen te chu ati boveni nuai to mai chu tak chu pasal tha than lian a chuan ron mu in lalfa pa chu aron veng ve don ta mun hlui lam pon chim phei hema lungbing lam la thi tha tak mewalo tang an nia chulai mun zong thi sen luan na huna a chang chhole don ta pasal tha khama chuan lalpa chu vengin atol pui dona ma se suak ling chuan alo du bi khau lo asilai chu so ve thuin mel malam chu ama chon ve ngal zela lungbing tlangwal ho po chuan an en very top mai ani pasal tha khama chuan melma engemaw za an ron lut ta ti hria in matruai tu rangku nga chu sai tlu ka ngai ti a hreta ani lo zongin an chana chaw tran chu ani mai don sia asilai aso tha sau sawa rangku nga an tlangwal te ron thal mia tu lama hoita asilai chu a han tina asiai tawang wang mai le sang ku nga bula mel ma ho lo vào pong sam me tu sang lian a chuan pasal tha khama chu amurang hle pasal tha than lian a po chuan alo mu thuai na asilai so man tabik si lo tin sang ku nga han nam son don se anin hlat viu si a aw thata ma se an hre phak lo lungbing kho pasal tha khama silai chu puak thora chu vele sang lian a chuan sang ku nga chu aron bo le top mai le heti lai me khian pasal tha than lian a chuan lal suak ling tiamin pasal tha khama te chu an lo hual me ka pasal tha ka moya le chun ku nga te po an ron thleng ta sang ku nga chuan rang zatin sang lian a chu tho pui han tuma ma se sang lian a thisenin abual nuai mai chu adap fuwa amang ang ve hle a unau pa sang lian a chu a ko mol mai rem tak chu na mutira sang lian a chu na thin nu na tak ngen mu alo dong chu ni in amit chudul rai hian a khapa sang ku ngamel pa chuan unau pa kavala kham lo em ti na han khu bora thi sen chu a khu chuak boka kalom nu kha harsa takati pa chuan athlep baka pial le ding to ngai lo turin ataksa chu leida ya amuta rangku nga chuan mu le mala nei me lo au nau pathar melma ando na hliam tuara anchar ama bel tlat tu in ngai taka om dun thin chuan a hring chan ni chu akal san ta sia ril runa le thin rim lutuk chu ain hum ru ngara a thodeu hok ringota chuti lai chuan te kong aron thlengin sang liana nun na nei to lo chu aron mela aril ru anakher mai pasal tha chun ku nga te thuang ni na ron thok chuan lungbing khuwa chu an ron hual fel ngal ta dera pasal tha than liana te la in lungbing tlangwal te an hual veka in pelo theilovin an siam ta pasal tha khama chu an han phi tho lopa chuti lai tak chuan te ko nga chu ron hoi chuakin unau pa that tu ani ti chu a hrathiam ngala aman roken nen chuan aron panta lungbing pasal thabula ron thlen chuan a thingril sui mum chu lekin nang hian mo ka unau pa lo ka pa ka unau pa tharau chuan alo nga kreng che ti paina thil ken chuan an hlap vak maya luru chimboi thom chu an hria ta ni le tamai te konga thinrim lutuk hi arang mani abulami te ho chuan an lo thlir thapa te konga po chuan sang lian na ruang om na lam chu apan vele ta sang ku nga chuan sang lian na ruang chu ala tho san lova
tlang val ho chuan an lo din bial laya sang ku nga mela tor na le thin rim na chu amu mai thei hau lova mu mai chi la ani hek lo te ko nga chuan sanga da ra han khoin una pa hean thlir thup chania mithi kholama tir tu po katir liam ve ta kha tina bula chuan adinga sanga lung chelu tuk chuan te ko nga chu han melin mel ma te kut turin rei taka oma kan zon kul zela nasa takin min puya tuna kanun chan nan anuna hlan ta anu achan to keimin bel zela alom nu kel khum khuwa mi khan veng him turin min cha lom loma koya kalom pa omni tiamin zo huna engtin nge ka chan ta kang aron ti chuan akianga tlangwal ding ho po an ngoi ve thap lom mai an khongai hle zong ani heti me lai hian lungbing kho chung lama mi pui ho le tlangwal in peta te chu an lo khal khom hloma lungbing khuwa chu an la hal chia lova a chan po ma ruai tu lalfa pa ranga kuta an da vek hlomani kel khum lal le zol sang lal chuan lungbing khuwa chu an dai lu ta sang ku ngan a unau pa chan ti an riat chuan an tor pui ve hle ani lungbing khuwa chu nei na om ta a lu sei tlangwal tam tak chuan chung mi pui ho chu an venga tlangwal ho a hlomin an da nu naw le kum upalam a hlomin an da ve thunga khuwa in thiman nai tak e mawang chuan pasal tha ka moya chuan nula ho khom tirin buan fai sa chu ala khom tira tlangwal ho chu mun enge moza a eyarel tirta a chet hian an che suau maya sang le na ruang po lungbing lal ina anda ta sang ala engma ala soilo pasal tha than lian a chuan a thu chil rana kalsona tum lo mel hle a lal sai to na chuan lal fa pa hei khuwa chu kan lata an ni nam ho zinga chuan hei an khuwa hi khoto beran ni engtia han ti nge iril ruk le kan haldar vekanga mishing om zong hi kan chimi vek mai donem ni aron ti chuaka zol sang lal ngu ra po chuan ni elal fapa i thutluk na kan nga rengania chuti rualin hei zan hun kan manglo thei lova ngai tu na fim man hun alani kan nor hau lo chenia aron ti vele sanga po aron hoi chuak ve ta amit mengero nel om na renga nei lo atho hoka engponi se hei kauna paruang hi thaliam phot ka du ani ati chuak ta kel khum lal le zol sang lal hian sang lian a chan chin hi mi te ka atangin an lo hreven wal to sang a chu an tor pui ve hle ama la chu angoi ngal mai si sang lian a ruang bula chuan a thu ra na han biak mai po hu phur om to hle ani te ko nga te ho chuan sang lian na ruang chu antifaya mel ma te puan thaber ber te kho min an tu ma mun hluilal fa pa chuan a unau pa ruang a thu chil tak tlata chuan pasal tha le lal te chuan lungbing lal suak ling te le lal dang tlan khom ho chu lal tuala chuan an lo thing thit tir thapa lungbing lal chu azam lo hle mai lu sei lal pani te chu han mel khain lu sei ho enga muanga kan om lai min ron bei chiam mai nge mo in ni le tharum chuan min hne ni mana ma se kan tlom ngai hau lowang ati chuaka chu thil meu chuan zol sang pasal tha te ati ter at mai le zol sang lal ngu ra ron che chuak putin suak ling chu atham tho lopa mai in si atha min amela iunau pa lam zol lal suak zapawa khan muanga kan om lai engwanga min ron run chim nge ani lu sei mi sang te hian chu tiang in poi soi lo kan nuai ngon ngai lo chuwa chapa thu phuka phak in lo thelo zong nge mane heti te amin lo la tong khum ne ti pa chu na beng le truai maya an thu riat chu makan titlang le lungbing lal hian lam zol pasal tha ten zol sang khuwa an run ti re ngalo hrelo chung thu a riat meu chuan a thu kun ta lapa au pa te hoan mel kuala o hriam shrek shrok chuan enga ge chu tiang thu chu ama khan min hril lo ne
tuna zong khua kan tlai zo ta ani tur angani zo ta veke kun ngal mak chuan atia tisual masatu lama alo tang chu reomati hle ma se soitak ang khan tuna zong khua tlai ta ani pasal tha khuang lian ate ho chuan tlangwal ho chu zanri an buat sai tir ta hloma lungbing nula ho po an mang tangkai le a pasal tha than lian ale te konga chuan ranga chu an kal san lo lungbing lal in chunga chuan an thut pui renga ranga ril ru tur hi an don pui phat latani ranga la chuan trong zai re nga rel lo amel nga amel vanga a unawa avon tak hi lal fapa ani ti ain riat ma eng kima ama vuan tlat tu kha ni si mun hlui anom laya an fiam thu te kha mitha a chama a thohok hok mai lal fapa hi ai pik e mani dem vak thei po ni lo kel khum lal le zol sang lal te po lungbing lal in chunga chuan an ron lut le to a ama helal inalo cheng te chu an nek chuak ani deu berto lal nu le an fa te po mi puizinga chuan anom ve a hetiang din huna ding thei an ni ti in shareng ma se a hunin aron thlen chilta ka chuan om thiam haran ti ve hle chu ani chu zan chu lu sei fa te tan ne na chan na zan ma ni se lunglo ma kim thei lo in do na hian ram ri kham chin anei lova angong chua hi arab thla ka farha tam takasiama che nei lo tam takan om pha chu mai ani lo khoram enge moza om pha bok thina pasal tha nun na chan tam takan oma ming that lo le ne nania ro pui berero lalte an ni dai thung thin sang ku nga chuan eng ma renga ei lo te ko nga chuan atilui viu na rilru chuan a hruaya ni bere zol sang te kel khum khua te le mun hlui khot langwal te chuan mel malam chu an venga chet lak tum le ko mo bol po anom lo lungbing lal le upa te po zan ria tur an hlui ve boka mani kho chu nge ya chep taka omero omdan thiam har takani nge yang le tlangwal ho la chuan an thian te an chan ve nual sinen mel malam tlangwal te chu an dim hau lo thunga te ma han ngeng fal te chu an rile chor mai zela chu zan meu zong mel malam tan zan nuam takani hau lo lal sai to na chuan sang ku nga chu han melin lal fapa hanin thing har deu te khai hei tlangwal ho hian an thlir reng che ania tuna zong mel ma te zong kan tu dol zo ta lim ta kamani kholam pan chi kan mabak ta e chuti rual chuan kan mel ma man tak te chung thu hi kan re la nga ya ni aron ti chuak ta chu thil ti ma mo ani si a ranga poron hoi chuak ve ta abula te konga le pasal tha than liana an thu ve reng boka ranga chuan o a han thiana khai pu teu min sa thiam ram teu khai ka u nau pa ka chana ka lo zuo deu la ni min sa thiam ram teu tuna zong ka zia e aron ti chuak ve ta te konga le than liana po an tho huai to a lalngur chuan o a han thiana kan suak zapa wa wangin kan buaina athuita tumlo chen kan kalta anisia upaho po khan in ngai dan soi shelo ula hei lungbing khuwa hi engtia ti chinge niang mel malam lal panila kan lakol sia kan simi bar maidonem niang aron tirum ta la lal sai to na po chuan upalam khan in ngai dan han soi te u pasal tha te po kha in thu kan ngai chang ania tin zol sang lal thu chu aron thual saka mi then khat chuan simi baran duwa then khatero chuan an lal te po zu sak an du lo thung an hun ton in azir miau sia pasal tha te po chuan simi mai du an tam jok ti ti hiala ngai dan an soi liam nu chuan ranga chuan heti hian thu aron chak chu ve ta thunga in thu chu kan hial hau lo amai ro chu han ngai tu chiangila
hetia heng khua zong kan chimi hian kan rilru adam deuh mai thei ma se an vua wang lalte an ron lian vele thei boka an thin lung kan ne ani lo chuan ne na tluan tling ani don chuang hau lo mai an thin lung zo khi nei ila kan lalte hian a trul le chiala mai se a tha zo ka ngem han chimi barila kan unaw le kan thian boral ta te hi an ron nung le in an ron dam le angem ti hi ngai tua thamatlinga ma se ni e phubalang nan khua hi chu hal ma ila poiti na reng ka nei lo thile daran nei ang kha khom ma sang cheu ral thuam om ang nen khan o ati chuak veta a laltele pasal tha te po chuan rangan thu adon thuin angai tu akim hle tian riat chuan makan ti hle mai an thin rim na po adai deuh ti hiala ma se an thian mit thi kholama liam ta te an ngai tu chuan an thin lunga thin rim na mei pui chu chem alina oma pasal tha te le tlangwal ho chu an chuak ta a chunzom le zel tur